Presupuesto 2022 di pais Aruba a keda aproba dia 5 di april pa Parlamento di Aruba. Despues, Gobernador a firma e presupuesto dia 3 di april y dia 20 di april e presupuesto di pais Aruba a keda publica den Landscourant. Den e presupuesto aki a tene debido cuenta cu e consehonan di CAFT y tambe di Raad van Advies y tambe por menciona cu den e presupuesto 2022, compara cu esun di 2020, tin un rebaho di 536 miyon pa locual ta e deficit di nos pais. Na momentonan aki, presupuesto 2022 ta na CAFT pa asina nos por haya nan opinion.